Arctic Sportsimi tassa Issittormiut pinnguaataannik aamma Dini Gamesinik nunatsinni unammersuarnerit ippassaq Nuummi ammarneqarput. Illup iluani unammissutit maani Nuussuup timersortarfiani ingerlanneqarput. Illerlu unnuk manna tamakkerlugu Arctic Sportsinik imaqartussaq toqqaannartumik aamma maanngaanniit aallakaatissavarput. Nipitulaarput. Arctic Sportsit suuneri unammisartut isiginnaariat soqutiginarsinnaasullu allat sammissavagut. Imminut tusaajunnaaraluarpunga, Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Arctic Sportsini tassa nunatsinni unammersuarnerit ingerlarsorput aamma tusaasinnaassassitut maani Nuussuup timersortarfiani. Tamavissuattalu timersuut suuneri paasilluarniassagatsigit KNR-ip timersornermik aallakaatitanut ataqatigiissaarisua Noah Mølgaard oqaloqatigilaassavatsigit. Noah, tamassa. Arctic Sportsit iluanni nunatsinni unammersuarnerit pillugit pilersaarummi uani allassimasuni takusinnaavara unammissutissaat assigiinngitsut 17-iusut, 17-nerpassuit. Massakkullu aamma takusinnaasarput tusaasinnaasarpullu tassa stick pull ilaa. Aap. Taanna immaqa aallaqqaatigilaarutsigu, stick pull una ingerlataa massakkut suua? Tassa eqitaq, qisuk amiliartortoq, puassaasersinnarlugu, taava marluullutik noqqoruuttarpaat siullermik talerpimmik, taava aappassaannik saamimmik. Taanna indianerit timersuutaanni Dini Gamesimi unammissutaavoq. Taamatullu unammissutitut pileriartornerani tunngaviuvoq indianerit eqalunnik imaluunniit kapisilinnit piniartaramik ilaatigut assaannarminnik. Taavalu eqaluk imaluunniit kapisilik eqisartorujussuusarami. Paperusiu tigusinnarlugu sapajittussaajunnaarlugu taamatut aalisaginiartarnerminnut sungiusaatitut atugarivaat. Taavalu aamma ila eqaluit kapisillillu quasattorujussuanngorsinnaasarami. Taamaattumik taanna amiliartortoq quasassaasersinnarlugu tassa taanna stick pull taamatut unammissutigisarpaat. Aa, okay. Tassa erniinnannguaq aamma nassuiaatigineqassaaq qanoq ilillutik soorlu talerpimmik ajugaasimagunik imaluunniit saamimmillu ajorsarlutik. Taava qanoq pisoqartarnersoq taanna paasiumaarparput. Noah, kisianni ingerlaqqippallaartinnata. Nassuiaatigilaarsinnaasuugukku sooq unammissutissat tamangajavimmik tuluttut ateqarnersut, soorlu kneel jump, aajuku stick pullertut, one foot high kick, two foot high kick, ilaalu ilanngullugit. Soormitaavaana? Tassa kalaallit Arctic Sportsimi, Dini Gamesimilu unammisartut Arctic Winter Gamesimi 1992-iminngaanniit aalaakkaasumik peqataasalernikuupput. Taavalu Issittumi unammeriaatsit taakku malittarisassatigut assigiissaarneqarniassammata. Taava tassa taakkua taaguutit aammalu malittarisassat assigiipput nunatsinni, Canadami aamma Alaskami, taavalu aamma Sibiriap ilaani naggueqatitta najugarisaanni. Tassa taamaasilluni imminut toqqaannartumik assersuussinnaapput, soorlu stick pull taanna tamarmik suusoq nalunngilaat nunatsinninngaanniit Siberia tikillugu one foot high kick, two foot high kick, kneel jump taamaasillutik assigiinnik malittarisassaqarlutik piniassammat taamaattoq taaguuteqarput, taavalu malittarisassat nutarterneqallattaasarput, taava soorlu kingullermik ukioq Arctic Winter Gamesertoqarnissaanut atatillugu malittarisassat aallaaviupput maannakkut nunatsinni unammersuarnermi. Aap. Malittarisassat pingaarnerisuuppat taava? Tassa assigiinngitsuupput, timersuummiit timersuummut assigiinngitsuupput. Ja, ja. Kisianni tassa siunertaq pingaarneq tassaavoq Issittumi inuuniarnissamut indianerit, alaunnaggueqatigiit inuit inuuniarsinnaanissaminut sungiusaatigivaat taakkua timersuutit, unammeriaatsit assigiinngitsut. Soorlu assersuutigalugu one hand reachimik taaneqartarpoq. Illuinnarmik apersinnarlutik qummut periaqattaarlutik. Tassagooq innami mannissarnissamut sungiusaat, innaaqqissumi apersinnarlutik taamannik tappikaniitsuusinnaallugu. Imaluunniit soorlu ullaap tungaa KNR TV-mi toqqaannartumik aallakaatipparput kneel jump. Tassa sikugooq aserortilissagaluarpat qummut nikuipallariarluni isumannaatsumukapallattarsinnaanissamut sungiusaat. Tassa assigiinngitsunik siunertaqartiterput. Tassalu tamarmik qanoq siuaasatsinninngaanneersuullutik. Suu, tassa Issittormiut ukiorpassuarni tassa unammeriaatsit taakku inerisagarivaat. Kisianni, Noah, takusinnaasanni ataasiakkaannguaqarpoq kalaallisut uani allassimasuni programmianni. Soorlu allassimavoq uani angakkussarneq. Angakkuusaarneq. Angakkuusaarneq. Nå, isumaqarlugu Ala. Eqqarsarlunga takutittariaqassavat. Suu. Qanoq angakkussartarneq. Kisianni aamma uani qaammat soorlu arsaaqqat taakkua kalaallit timersuutitoqaat nalunngilagut qisuit marluk taakkua naatsunnguit allunaasamik akunnillit. Taakku soorlu qanga kalaallit timersuutitoqaat aamma ilaatinneqarput tassani. Taamaasilluni aamma ilaqarput ukiorpassuarni nunatsinni atugaasut. Tassa ullumi arsaaqqanik unammisut ima nukittutigipput angutit inersimasut finalimut killikkami kittorarpaat. Kakkaassuit. Angakkuusaarneq suugami? Tassa timi aalajangersinnarlugu soorlu nalunngilarput ilaat titartakkani takusarparput angakkoq toornigaagami, illumi imaluunniit tupermi sumiugaluarnersoq ila qilerusersortarpaat. Tamaat noqarusersorlugu. Taava tassa uku angakkuusaartut taamatut allunaasamik imaluunniit arlaannik tassunga sukarutaasinnaasumik timaat aalajangersinnarlugu taava pikaniit eqqorniagaq natermut aperlutik timip sinnera tutsinnaveersaarlugu pisarput tassa angakkussartup periartarnerani eqqaanermat taamaattumik angakkuusaarneq taaguuteqarpoq. Angakkuusaarneq. Okay. Qanormi imaattoq, unaana apeqqutiginiarlugu. Arctic Sportsit nunatsinni qanoq ingerlanneqartigaa? Tassa nuannarineqarnera annertusiartualaarpoq. Tassa Tasiilarmiut peqataalernikuupput, Qaanaarmiut siorna peqataasalersut ukioq manna aamma maannakkut sisamanik peqataatitaqarput, taavalu tassa Qaanaamiit Uummannap sullua, Qeqertarsuup Tunua, Sisimiut eqqaani Sarfannguaninngaanniit peqataasoqarpoq, Nuummiit, Qaqortumiit, Tasiilamiit. Okay. Uani sapaatip akunnerani pisussanik illit suna pissangaginerpaaviuk? Pissanganartorujussuaq ippassaq two foot high kick pisut taanna pissangatiginikooqaarput. Aamma kingusinnerusukkut maani pulaartuusussaq Stiffi, taavalu ippassaq unammisaa Andreas Johansen. Portusorujussuarmik isimmitseriartarami. Taamaattumik taava arfininngorpat one foot high kick. Taanna unammissutigisussaavaat, taanna aamma pissanganartorujussuuvoq takussallugu. Kisianni aamma timersuut tamarmik nuannequteqartiteramik, taamaattumik aamma pakassummilerpata qularnanngilaq isiginnaartut assorooqataajumaarput. Ja, ja. Arctic Winter Gamesini aasiit aappaagu ingerlanneqassappat Alaskami. Ukua maani inernerit tassa tunngaviussappat kikkut peqataanissaannut? Tassa aallaaviussapput toqqaaniarnermi soorunami apeqqutaajumaarluni kikkut taamanikkussamut angalaqataanissamut piareersimajumaarnersut. Kisianni tassa Soorlu ukioq Arctic Winter Gamesimi peqataasut, Dene Gamesimi aammalu Arctic Sportsimi nunarput sinnerlugu unammisut ukiaq nunatsinni unammersuarnermi pisumi angusat aallaavigalugit toqqartorneqarnikuupput. Taava aamma sungiusaasuusut nalunngilluarpaat kikkut sutigut piginnaasaqartuusut. Malunnallattaapput aamma ulloq aatsaat aappassaat maannakkut pigaluartoq. Malunnarsillattaavoq aap tassa taakkua toqqakkat malunniutillattaapput. Taakkuukua taama pikkoritsigigamik toqqagaasimasut. Ja, aap. Noah Mølgaard, KNR-ip timersornermi aallakaatitaanut ataqatigiissaarisoq. Qujanarujussuaq taamatut nassuiaasinnaagatsigu. Qujanaq. Ilissilu. Massakkut ilanngutassiamik aallakaatitsilaassaagut tassami timersuutit. Ja, yeah. Nalingiippaluttarissiuk. Ja, ila. Ka pissanganarpaluk. Ja. Tassa timersuutit assigiinngitsut suunerat isumaallu pillugit ilanngutassiamik takusaqassagatta. Maanimi unammissutigineqartutassaapput qangarsuaaniilli Issittumi piniartut aalisartullu silapilunnera unammillernartullu akiortuartarsimasaannut tunngasut. Pinnguaatinilu nukittussuseq, qasusuissuseq, eqaassuserlu piniarnermut atorneqarsinnaasut maani unammissutigineqarlutik qitiutinneqarput. Tassa qangaaniilli aallartinneqaqqaarami ukua sumiiffinni piniartarfinni nalunaartoqarniaraangat pissillutik nalunaaruteqartarsimagamik piniartut pisaqarsimanerat imaluunniit pisaqarsimannginnerat nalunaarutiginiarlukku. Taava arlaannik tukerseriartoq takusinnaasimagaangamikku soorlu illutut tukersippat paasisarpaat ikiuukkiartussanerlutik soorlu qaannamik aggertut takullugu tukersereernerata kingorna illuinnarmik tukersisimariarput taava ikiuukkiartortussaq piareersapallattarput. Inuit pinnguaataanni timersuutini pisseqattaarnerit sakkortunerpaatut nalilerneqartarput. Inuit kalaallit indianerillu pinnguaataat Issittumi inuuinnarnissamut annanniarsinnaanissamullu ilaatigut siunertaqarput. Taamatummi timersortartuussagaanni timikkut nukittunissaq pisariaqarluinnarpoq. Tassa ukua unammissutigineqartut asuli imatut pinnguaataannaanngillat kisianni timip eqaasinnaaneranut nukittussusaanut periataarsinnaaneranut ila avatangiiserput nalunngilarput qanoq peqqarnissinnaatigisartoq. Tassunga akiorsinnaanermut aamma imminut timip ilisarisinissaanut sungiusaataalluinnartut ilagivaat. Ukua airplane-imi unammissutigineqartarnerani soorlu ukiorsuup ingerlanerani qiianarsiffimmi aneriannaannginnermi timip nukiit qasukkannginnissaannut sungiusaataasaramik piniariarnermi annanniarnermilu ila nukipparujussuit atorneqartaramik. Taava tamakku qasukkarnaveersaarutiginiarlugit pinnguaatit assigiinngitsut amerlanerpaat uani takusinnaasugut pilersinneqarnikuupput soorlu pisseriarnerni triple jumpikkunni imaluunniit scissor broad jumpimi soorlu sikut milliartornerani sikukilliartornerani saagussaannginnissamut sungiusaataallutik soorlu periataarsinnaanissamut one hand reachimi soorlu arlaanni ilaannikkut qallorlutik mannini aallersinnaasaramik. Taava taakkua timip atornissaanut aamma sungiusaataasarluni innakkut mannini taamatut aallerniarnermi nukiit sungiusarneranni. Uagutsinnut allaat timersuutit Nikorfaffiinik ima portutigu takutilaariaruk, ima portutigu. Qassit meter cirka? 2 meter 5 cirka. Ja. Tassa massakkut nikorfaqatigaara nunat. Aap, aap, aatsaannguaq. Tassa qummut pissittaarfigineqartartoq una tunutsinniittoq aana. 2 meter sinnerlugit portutigisoq anguneqartarpoq. Immaqa TV-kkut isiginnaartuulluni ajornanngitsuaqqatut isikkoqaraluarpoq. Massakkut nikorfaffinniittut ima portutiginersoq takutilaaruk illit aatsaannguaq. Taamatut. Qassit meter cirka una? 2 meter 5 cirka. Aap, suu. Portuaa. Aap. Tassa taava nikorfaqatigiikkut maani nunatsinni inuit pinnguaataanni sungiusaatut ilaat Niels Erik Kvist. Elias Jeremiassen Kvist. Aap, ja. Tassa Indiana pinnguaataat inuit pinnguaataallu timersuutaapput Issittumi nunap inoqqaavinut pilersinneqarsimasut. Timersuutigineqartut aniguinissamut nuannaarnissamullu siunertaqartuupput. Tamanna pillugu apeqqutigilaarallarlara, unamminermi atortut tassa qanoq suliarineqartarput, una aallarniutigigutsigu una qanoq taanna illit sanaarivat? Ja. Inuit pinnguaataanni pissittaartartut eqqarsaatigalugit, portussuseq, portuupanna tukersinnaasaat, anguneqannginnerussammat sananikuuvunga portusuumik. Taavalu uppeqqajaannginnerussammat naqqatigut plajilerlugu. Anguneqannginnerussammat tassa ajornarneruniassammat, unammisut tamaviaarneruniassammata. Una angungajattarpaat portuneq qimannikuuarput sungiusartarfitsinni. Tassa una aamma imatut takusinnaavarput inissitaasoq. Tassa takusarpugut inuit arpallutik, una isimmiit qanoq tukeriaaseq ornittaraat. Tassa taanna aamma ila aalajangersimasumik malittarisassaqarpoq. Ja, suu, taanna arpanneq eqqarsaatigalugu 2 foot, 1 foot, arpallutik pissillutik tukertarpaat. Tassa una isigisarput tassa qangalili taamatorpiaq atortoqarluni sananeqartarpoq ameq aamma qisuit allunaasarput. Ja, suu, ajornannginneq uanga nassaariniarsarinikuuara qisuit suut atorluarsinnaanerlu. Taava uninngalluarnerusinnaaniassammat. Aap. Ja. Suu. Taava aamma ukua atortunnguit aamma takutilaartussaagatsigit. Tigumilaarsinnaavarput ima arlaat tigumilaarsinnaagunigit. Tassa aajuna una nassuiaqqaalaaruk tassa aana tukertariaq ilaa. Aappi, puisi amiani imaattoqartarpoq. Ungaluunerpat suunerpat arsaaqqattaasarparput tukertaagassaq. Taava qeqqatigut makittarissuuniarsarisarpoq. Equngalaaraangami arlaatigut sungiusarluni malunnartorujussuugami una portunik tukerniaruttorlugu ila equngasimappat. Taava sapinngisamik makittaritsinniarsarijuttarparput. Takusinnaavarput aamma mersorneqarsimavoq iluatigut, allunaasaq unitsillugu. Aap, takusaatigut una ilaanni tukingajaajuttara tukingajaannarlugu kisianni aalassattartoq. Aalassanneri tassa immaqa silaannaap naqitsinera aalassattartoq, taamaattarpa? Tassa, sualummik portusuumiillutik, tukeriaanermini, isikkap naqitsinera qanoq taassanerparput. Immaqa taama taagutsigu ajunnginneruvoq. Ila naqitsinneq taanna apeqqutaasorujussuuvoq. Aamma tigummiat ukua allat aajukua siulliutilaarsi taakku suunukua? Indianerit eqitaat, eqillit, eqitaat, taamanna taasarpaat. Massakkut unammissutaavoq. Pingasunut titarneqartarpoq qeqqatigut, qeqqa silinneruvoq ungataatungalu aminnerulluni. Illuatungaa assigiiqqinnaami taamanna inissittarpoq, sananeqartarpoq. Orsumik imaluunniit arlaannik pujattumik tangiarneqaqqaartarpoq, taamaattumik tigunerani imaat pujattorujussuanngortarluni. Ukua marluk ungalliit unammisup assernaveersaartussaavaa. Asserneqaallassimappat naliliisartoq oqartarpoq aatsaallu. Taava allarterluariarsinnarluni pujattumi imaattoqqeriarlugu aatsaat tigoqqinneqartarpoq. Soorluuna nunatsinni aamma pinnguaatasunut eqqaaneq. Nunatsinni maanna tamakku qanoq taasarpaat? Eqitaq. Eqitaq assigiinnaaviuvoq. Ukaniittoraluarpoq. Ajunngilaq. Ja, imaapajaarpoq, ila. Allaanerulaarpoq soorunami. Taava aamma uku erfalasut taakku tigoriarutsigit. Ja. Taakku ukua suut? Tukertaarinermi atorneqarnerusarput, naliliisartut, dommerit, tukeriaasup tukinngitsuulaalaarsimappagu takutittarpaa aappaluttoq. Peqqutigalugu tukerneqanngilaq. Kisianni tukerneqalaalaarluni pippat nalilisaq takusimappagu qaqortoq saqqummertarpoq. Taava balanci aamma tukereernermi apeqqutaasorujorujussuugami. Balance two footimi tukersimagaanni marlunnik isikkanik tukersimagaanni tuit isikkat tunneri naleqatigeqqinnaassua avasinnerussanngillat tuitsinni. Kisianni toreeruni utimut balancinik tiguniarnerani inisseqattaarsinnaavoq qanorsuaq. Saninniittoq aperinnginnerani, saninniittoq aperinnginnerani apeqqutigilaarlara naggueqatigiit uku pinnguaatigigamikkit. Soorlu nunatsinni akilinermi aamma Eqqiillup Nunaanni assigiimmik atortoqarpat? Ja. Assigiikanneq, assigiipput, ja. Taama oqarluinnarsinnaavugut. Taava soorlu illit qanormaa ateqarpit? Lars Jeremiassen. Aatsaannguaq ataatagit qiviarpallaaqigamisit. Tassa illit immaqa akisinnaanerusimassavat. Ukua apeqqutigilaarlakka, una tunutsinniittoq eqqarsaatigalugu, immaqa unamminissagaangavit ilaannikkut immaqa sinnattorusarpat? Naa, taamarsuunngilaq, kisianni eqqarsaatigiinnartarpara soorlu annermik tukertaarissagaangat eqqarsaatiginerujussuusarpara. Tassani suna eqqarsaatiginerusarpiuk qummut pissorujussuarlunga sakkortunerpaamik tukeriassaq imaluunniit allatut eqqarsartarpit? Imannak sakkortunerpaamik tukertaaqanngilaq kisianni tukernissaa pingaartiinnartarpara. Portusuup tukernissaa eqqarsaatiginerusarpakka taakkua. Tassa imaat maani aamma unammeqataavutit ilaa. Tamanna maani unammersuarneq ulloq manna tikillugu qanoq igaajuk? Nuanneq. Pissanganaq. Aap, tassa qujavunga apersorsinnaagassi, tassa unapeqataaniarta aajuna. Ja, qujanarsuaq. Ja, qujanaq. Ja. Taava tassa qujanaq apersukkatsinnut, ilanngutassiami takusaqalaalerpugut, 12-inik ukioqarluni Arctic Sportsimik timersortalerpoq. Massakkullu 30-nik ukioqarluni Arctic Sportsimi Qaqortumit unammersuariaqataasoq Pipi Mikaelsen aallanngitsiarnerani oqaloqatigaarput. Ataatsimeersuarnermi Qaqortormiu Pipi Mikaelsen ukioq manna Arctic Winter Gamesimi sila peqqutaalluni peqataanngitsoorpoq. Now, please welcome Team Greenland. Tamanna unittuujallassutigisimavaa. Canadami apuutinngitsoornini imminut narraateqqalaarnikuunerma sapaatip akunneri pingasut sungiusanngeqqaarnikuuvunga qaammat siuliani. Taava aatsaat tassanngaanniit eqqissillunga sungiusalaaqattaarlunga tamaviaanngilanga kisianni sungiusarpunga. Arctic Sportsimik Qaqortumi unammersuarneq ingerlanneqarmat Pipi unammersuaqataasoq takuarput. Sorliilli uku unammersuariaatsit pikkoriffiginerugai? Siumut pissittaarneri triple jump, kneel jump, AWG-mi aamma sled jumpi peqataasaraluarpoq kisianni GM-imi peqataaneq ajorpoq. Taava qummut pississaarneri aamma pikkoriffigisinnaavakka kisianni portuseriaqqinneq ajaleqqanikuuvunga. Piipi Nuummi maanna unammersuaqataavoq, qanorli angusaqarnissani suli nalornissutigilaarpaa. Nalunarsinikooqaara arnartaninnikuunermi, pikkorittukuluunniit, kisianni aamma ilimagisinnaavara angusat uannut naammaginartussaasoq. Qaqortumi Arctic Sportsimik ilaasortat amerlanerusimagaluarput 20-t missaaniissimallutik. Soqutigineqartarnikuugaluaqaaq kisianni corona tamaani siaruaateqqaamallu amerleqqinnut ajulernikuuvugut. Massakkut amerlakuloorneq ajorpugut. Piipi timersut Arctic Sport imminut tapersersoqatigiinnermik ilaqarnera nuannarisaqaa. Ataatsimoortarnermigut timersuutit allat tulliugaluarput kisianni Arctic Sportimi immitsinnut, soorlu teknikkip tungaatigut imaluunniit periutip tungaatigut immitsinnut tapersersoqatigiittaratta, akeraqarneq ajoratta unammersuarnerni taamaallaat unammeqateqartaratta taava uagut immineerluta piginnaasagut unammillertaratsigu allanik imatut unammilligaqarnata. Taamaallaat uagut soorlu pisinnaasagut immineerluta inuttut unammisaratsigu. Aa, taamaassaaq. Ja, taava tassa oqaatigilaassavarput arnat 1989 2005-illu akornanni inunngorsimasut kneel jumperlutik unammimmata Piipi Mikaelsen aatsaannguaq takusarput ippassaq nummer 3-nngorluni inissimmat. Piipi pilluaqquarput. Taava pulaartussatsinni saariarta, hallo, Henriette S. Mørch. Ja. Qasigiannguaninngaanniit. Aap. Illit maanga peqataajartorputit, holdlederiuvutit, aap. Qassiuisi? Utoqqasaaq ataaseq, angut ataaseq, nukappiaqqat marluk, uanga tallimmiullunga. Aap. Suu. Tassa Qasigiannguani ingerlanneqarluarpa? Tassa uanga una klubbitsinni C-70-imut afdelingitut inissinnikuuara ingerlaqqinniassammat una peqatigiiffik unittoorani, unittooraluarami taava aallaqqaataaniit uagut aallarteqqinnikuuarput. Taava taamaattumik massakkut ukioq manna peqataarsuarpugut. Aappi, ja. Nuannissaarmi. Aap. Ila. Joo. Peqatigiiffiup imaluunniit tassunga ataanut inissinneratigut aamma uummarsaaqataavutit. Tassa taamatut eqqarsaatigivara uku unittut amerlammata illoqarfinnguarput anginngilaq kisianni soqutigisaq assigiinngitsuugaat soqutigivara aamma klubbitsinni ingerlatissallugit ukuinnaanngitsut aamma amerlanerit sammisassaqarnerat eqqarsaatiginerullugu aamma meeqqat eqqarsaatigalugu. Aap. Holdlederitut angalaqataagavit qanoq isumagissavigit ilatit? Tassa aamma sungiusaasuugama atorfippassuaqarama. Atorfippassuaqarputit. Siulittaasuugama ima ingasattajaarnianngikkaluarpoq. Kisianni ja. Holdlederitut sungiusimavara aamma, ja. Isumagissallugit qanoq, aap. Suna amigaatigivaasussasut, nerisat, aap. Attavissat, aamma siunnersulaarlugit sussappat. Sungiusaasut aamma ikiorluguluunniit isumaqatigiilluta aaqqissuuqatigiippagut. Aap, aap. Massakkut ulloq aappassaannaagaluartoq unammisutit qanoq ingerlappat? Ullumikkut tanngassimaqaagut pernarluta ataatsimik ujaminnatsitsigatta nukappiaraq ullaaq bronzennappoq. Marluugaluarput kisianni pernarpunga ullaaq. Aap. Taava kisianni ataaseq aamma tanngassimaarutigivarput. Angutini inersimasuni fireanngorami kneel jumperluni peqataangaarluni. Kukkulaarsimanngikkunik immaqa suli aamma pitsaanerusumik angusaqarsimassagaluarpoq. Aappi. Sungiusartarnersi qanoq ingerlattarpisiuk Qasigiannguani? Tassa timersortarfimmi tiimini piniartarpugut. Taava uku massakkut eqaarsaartarfimmi nuunnikuuagut. Piumasarimmassuk taanna tusarnaarlugu taava eqaarsaartarfik. Annertunngilaq, inituallaanngilaq. Sapaatip akunneri marloriartarpugut. Meeqqat taavalu inersimasut 14-inik qummut tamat ammaffigivarput taanna sungiusarnissaa. Kia piumasaqaatigigaa? Taamatut aallartippugut, ukioq manna Timersortarfimmiinnissasusi? Naamik, uagut nammineq timersoqatigiiffittut qinnuteqartarpugut. Aap. Timersoqatigiiffiit, peqatigiiffiit, tiimit atugassatut qinnutigisarpaat. Taava taamaariarmat ukua tiimit eqaarsaarfimmut nuukkusussimavagut. Una immaqa annikinnerullunilu inikinnerullunilu sungiusimagamikku aamma qangali taamatut tassani sungiusarnikuusarami. Ajunngilaq, atorivaa tassaniinniarli aamma ingerlavoq. Taava neriuppunga uterutta suli amerlanerit aallartikkumaarput. Tassa imaattoq ilaasut tamangajaaviisa aperisaratsigit aappaagu Arctic Winter Gamesertoqarnissaanut qanoq pissamaartiginersut, ilissi qanoq ingerlavisi, AWG peqataaffigissamaarpisiuk? Soorunami peqatigiiffittut neriuttarpugut sumulluunniit ilaa. Massakkut aallartippugut, siumunga oqanngilagut ullumikkut suna tamaat angussuarput. Kisianni suna tamarmi aallartiffeqartarpoq. Taava anguniakkat qaffakkiartuaartillugit. Uani aamma takusat meeqqaniit inersimasuniit utoqqasaaniit angerlarunik takusatik aamma ilaasa ilisimareerpaat. Taava taakku aamma sinnerinut peqataasunut sunniutaassapput. Taava tassanngaanniit aamma ingerlarusaassuugut. Imaanngilagut massakkuqqissaaq. Kisianni soorunami sorsuttarpugut sutigut tamatigut. Ajunngilaq ukioq manna imaluunniit aappaagu imaluunniit qaquguluunniit. Siumunga isigisarpugut. Ajunngilaq. Uaguunngilaq kisianni neriuttuaannarpoq. Naggataatigut qanoq ippa aamma allat takulaarlugit kisianni assigiimmik suliaqarlusi? Allat naapilaarlugit. Siusinnerusukkut isiginnaartarpunga maani najugaqarnikuugama ilinniartuullugu. Eqqarsarlunga, immaqa atuumisilillugu. Misigisat, isigisat, nammineq massakkut akuulluni. Nuannerput. Aamma aperineqartarpunga. Sooruna ilaanngitsutit ila. Uanga soqutigisakka volleyballtiupput taakku oqartarput. Assut kinaluara, imaassinnaavoq. Aamma oqartoqarneq ajorpoq. Naamik imaluunniit aap. Aap. Suu taamatut. Aap. Aamma uku allat eqqarsaatiginerullugu uanga suliaqarama ila. Uangaanngitsoq ukua meeqqat inersimasut taakkulu. Taamatut tunniussaqarusuttarpunga aamma uangaannaanngitsoq suu taamatut. Aap. Taama eqqarsaateqarpoq. Ja. Qujagissaqaatsit aamma klubbi imaluunniit taanna peqatigiiffinnguaq imaat unittooraluarsimasaq aallartitseqataaffigigakku taavalu aamma uunga killillusi ilaa. Henriette Mørch, qujanarujussuaq. Qujanarujussuaq. Ja, taamatut paasiniaaffigisinnaagatsigit. Ingerlalluarisi. Qujanarujussuaq. Ja. Weekenderpallu qaquguluunniit pinerpoq angerlamut apuulluarisi. Tassa sapaatiuppat ataasinngorpat apuunniartussaavugut. Aappi. Qujanarlu. Ja, illillu. Bye. Bye. Taava massakkut ilanngutassiamik takusaqalaassaagut tassa unammiartortunut ilaqutaasut tapersersuinissartik pingaartikkamikku maani timersortarfimmeeqataapput. Qanormita oqaasissaqarpat, taannartaa takulaartigu. Aallartinniarnermi pissanganartorujussuuvoq. Taavalu aamma soqutiginninnera aallaavigalugu qanoq oqartarpat, soqutigisaa aallaavigalugu tapersersuit aamma ilaagami sungiusaasuuttut inissisimaneq. Taamaattumik qanorluunniit angusaqaraluarpata peqataalerit nuannaarutissatut. Suu. Unammilerpata illit qanoq sanianiissavit imaluunniit qanoq inissisimassavit? Tassa sungiusaasutut tunuanni tapersersortussaavagut taava qiimmassarlugit taavalu unammeqataasut periusaat takutinniarsaralutigu pisussaassuugut. Tassa unammersuarneq aallarteruttorpoq. Suli ullut tulliit ingerlasussaapput. Qanoq neriuuteqarpit? Tassa ukiorpaalunni uninngaariarluta aallarteqqikkatta taava naqqaninngaanniit aallarteqqinnerput taanna massakkut ilinniutigissavarput. Suu. Ajugaassagavisi? Tassa unammiarnermi taanna neriuuteqarfigiuaannarpoq. Ajugaanissaq imaluunniit qanoq ikkaluarpat ajunngilaq. Tassa ernerit tapersersorlugu nilliajumaarputit immaqa. Tassa. Taamaappoq. Tapersersorniarnera taanna qanoq ippa? Tassa sapinngisamik tamaat tapersersorniarsarivarput. Ungasikkaluarlugu. Suut pissanganarnerpaatittarpigit illit aanattut ernutap unammisut isiginnaarlugu? Tassa pissanganarpoq tamaasa Qanorluunniit anguseqaraluarpat tassa peqataappat naammagaara. Aamma aatsaat aallarterlaajugami tassami. Meeraallunili tassami. Qanoq oqartarpit. Meerannguugami suli. Suu. Ja. Aanakasia. Tassa. Aanaannguaq. Aappi. Aanaannguaq tassa. Tassa. Tapersersuilluni maanga isiginnaariaqattaassaaq. Ilumut. Ja. Tassa tapersersuivugut ilaqutariiulluta aamma maani. Aamma ernera erneriugami. Taavalu aataannguaq aamma. Tamaani aamma ikiuulluni. Ja. Tapersersoqarpoq assut. Tassa maaniinnissamut pissutissaqarlutit isiginnaarluarina. Tassa feriarnissara naatsorsuutiginikuunngikkaluarakku qanittumi. Taava feriarnissara piaartumik sulissutigipallattariaqarlugu. Taanna pinerullugu. Unammissutigisartagaanni, soorunami peqatigisartagaat takullugit inissiinartarpoq aamma angajoqqaat. Qanoq inississanersoq. Kisianni pikkoreqaaq. Qanoq angusaqarnissaa neriuutigaasiuk? Nalunaarpoq. Tamatta inuit assigiinngitsut paasisinnaavoq angusarissaarput. Neriuuteqartarpunga. Tassa tapersersorluarusupparsi suli. Nuanneq, tassa oqaatigisinnaavara aamma tassa massakkut Nuussuup timersortarfiani inuppassuummata inuit soraarsimariarlutik, nerereersimariarlutik, tassa aggikaagamik isiginnaartut tapersersuisullu. Amerlasoorpassuupput, nuannerpaloqaat. Ilaqutariit nunaqqataasullu tapersersuisarnerisa kingunerisinnaasarpaat unamminermi angusarissaarluarneq. Ilaqutariit Sigurdsenikkut suleqatitta Salami Tobiassenip apersortussanngorpai. Salami, takanna. Stina, qujanaq. Maani nikorfaqatigaakka 13-inik ukiulik Randi aamma ataataa Niels Jørgen Niisi Sigurdsen. Randi, siullermik kuultinnaqattaarnini pilluarit. Qujan. Ippassaq ullumilu kuultinnapputit. Soorlu aamma Canadami Arctic Winter Gamesimi ingerlanneqarmat two footsimut aamma etsinngortutit. Tassa nunatsinni arnani inuusuttuni two footsimi unamminermi siullersaallutit kuultinnassimavutit. Qanoq misigisimavit? Tupaallaqqaarpunga suli. Illimmi Randip angutaa Niisi panii taamatut angusarissaarluni kuultinnattaqattaarnera. Qanoq illit ataatatut misigiviuk? Tassa tupaallannikuuvugut aamma nalullugu qanoq inerneqarumaarnersoq aatsaat unammiarmat misigilermagu. Tupaallannarpoq taama angusaqarnera. Illit Ikerasammi sungiusaasut ikiortaatut suleqataavutit. Taavalu 22-ullusi maanga tikillusi. Amerlanerit meeraallutit. Nunaqarfigisassinni Ikerasammi Dene Games aamma Arctic Sports soqutigineqarneranut sunaana pissutaasoq? Tassami allamik timersuummik ingerlataqarsinnaappasinngillat, taanna eqqarsaatigalugu Arctic Sport. Taava ingerlaterujuulernikuuaat taamanili taava nuannigaarmat meerarpassuit sungiusariartarput. Ingasaamik unammiangajaleraangamik sungiusartorujuusarput. Nuannarigaaramikku. 22-erpassuullusi tikippusi. Tassa amerlangaatsiarlusi. Immaqa Ikerasammiut tamangajammik aallarsimapput. Soorlumi. Immaqa tassa Ikerasammiut tapersersuisorujuugamik uagutsinnut peqatigiiffitsinnut tassa. Taamaammat maanga killippugut. Qujassutissalerujuuvugut nunaqqatitsinnut. Randi, illit tassa ingerlalluartorujussuuvutit kuultinnallattaarlutit. Taama nunaqarfinnguami sungiusartarneq eqqarsaatigalugu qanoq sungiusakulaartigivit? Niisi? Sapaatip akunnerani pingasoriartarput taavalu saniatigut sungiusara fitnessertarfitsinni 5G-mi ingerlasoriartarlugu. Soorlu taamatut. Tassa illit sungiusaasarputit imaluunniit kajumissutsinnik immaqa tassani ingerlappat sunaana nuannersorigaa? Tassa tapersersuiniarluta meeqqat unammiaqqaartalermatali peqataasalernikuuvugut taava. Tassa nuannisartagaarmata soorlu qilanaarnarsiinnartartut unammersuaqqinnissaat nunatsinni. Randi, sapaatip akunnerani pingasoriarlutit sungiusariartarpusigooq. Illit qanoq misigisarpit sungiusariarnissat sapaatip akunneranut pingasoriaq ingerlasarneq? Neriniartorujuusarpunga træneriarnissatsinni. Nuannertorujummik trænertarama sungiusartarlutalu. Qanoq sivisutigisumik sungiusartarpisi soorlu immaqa unnukkut arfineq-marlunut imaluunniit? Arfinerni arfineq-pingasut tungaanut. Sorpassuit sungiusartarpagut. Angusarissaaqattaarnerit eqqarsaatigalugu sungiusartarnerit takorloorniarsarinalaarpoq. Suna sukataarutiginerpaasarpiuk? Angusaqarnissara, rekordiliinissaralu. Imminut eqqarsaatigiinnartarpunga suna angorusunnerlugu. Tassa nunaqarfissinni kaammattoqatigiinneq aammalu sammisassaqannginneq eqqarsaatigalugu immaqa taanna aallullugu oqarputit. Randi, unammisaqattaarnerit tassa arfininngornerup tungaanut ingerlanneqalerput. Ulluni tulliuttuni suut immikkut eqqumaffigissamaarpigit? Suut tamarmik. Unammissutassakka tamarmik. Suut nuannarinerpaavigit soorlu taasaqarsinnaaguit? Two foot triple jumpilu, kneel jumpilu. Oqaatigineqarpoq taakku qummut isimmitseriarluni immaqa one foot, two foot high kickut taakku pinnguaatinik ajornarnerpaasut. Sunamita pissutaava illit sukataat imaluunniit taama angusarissaartigisut? Teknik apeqqutaasarami. Taava teknikkinga assigiinnik arsariinnaavittarpara. Soorlu portuliartornerani teknikkera assigiinnik arsariinnavillugu. Taamaatsinnavinniarsaralugu. Niisi, illit ataatatut paniit taamatut tapersersornissaa pingaartikkakku oqarputit immaqa qanoq pingaartitsigaajuk sungiusaanissaq aammalu angusarissaarnissaq? Tassami sungiusanngikkaanni anguneqarsinnaanngillat angorusuttit, taava suni tamanna tapersersortuaannarparput. Tassa tapersersuiaannarpugut ilaquttavut. Qujassutissat ulikkaarpugut. Is. Tapersersuiaannarmatalu Randimut. Tassa kajunnguteqatigiillusi sungiusartarpusi. Aap. Aa, unamminerpunga. Qujanaq, Niisi Sigurdsen, taavalu aamma Randi. Qujanaq oqaloqatigisinnaagakkit aamma unnuk peqatigisinnaagatsigut qujanaq. Unammilluarniarnalu. Qujan. Stinamut maanna nuuppugut. Qujanaq Saalamit. Tassa uanga massakkut issiaqatigaara Tasiilami ATP siulittaasua, ilaa. Tassa Tasiilami timersoqatigiiffiup ATP siulittaasua Aaron Jonathansen. Tamassa. Qujanaq. Aaron, qassiullusi maaniippisi? Unammisartut pingasut tamaaniipput, taava uanga GM-iliugaanga uanga ataatsimeersuarnermi peqataajartaraluarpunga. Tassa Arctic Sport. Arctic Sport Greenlandi ataatsimeersuarnissaani peqataajartaraluarpunga. Aa. Aaron, ukua unammeqataasut ullut makku Tasiilaminngaanneersut angusaat qanoq ippat? ippassarminngaanniit uttumimut ujamiit pingasut iluatsitut tiineqartariaqarnikuupput. Taakku unammisartuullugit pingasut tamarmik ujaminnapput qujanavittumik aamma ilimagisamiit tamarmik qujanavittumik tiisilaraarput. Aap. Tassa aallartinnginnitsinni oqartutini ilimagisimanagu, ilaa? Naatsorsuutigivarput ujamimmik tikiittuloqartissaq kisianni taama namertaliinissaat naatsorsuutigisimanngilarput taamaammat kajumittoorput ankaagummi taamanna ujaminni amertaliilinnik tiisilaraarsimammat. Sølvi marluk, bronze ataaseq, pilluaritsi. Qujanaq. Aap. Tasiilami qanoq ingerlanneqartigaat ukua inuit pinnguaataat imaluunniit eqqillit pinnguaataat arlaat? Aatsaat timersuugatsinnit Tunumi nulaakaajugut taanna aatsaat aallarnisaruttorpoq, qujanartumik tialivisut amerlatsiartuinnarput qujanavittumik. Aamma naatsorsuutigivarput Kuinakkertini timersuut taanna atsiartuinnartut aamma alivisut amerlatsiartuinnarput taanna eqqarsaatigalugu. Aap. Soorlu ukua maani peqataasut Nuummi sungiusarluarsimassappummi? Sungiusartarput taakku qujanavittumik taamaalioreernermi pingasoriarluni sungiusarneq eqqartorpai. Aamma sungiusaasuussagaanni taamanna tamattamut taamanna inerneqarpoq. Aatsuttuarami taakkua unammisartuullugit. Aap. Timersoqatigiiffiup ATR-p qanoq oqassuugut, ingerlatai pingaarnerisuuppammita? Arsaanneq ATR-p eertalilaavaa. Aatsaat soorlu Arctic Sport ATR-p alaani inissinnikuuvoq peqatigiiffik taanna Arctic Sport Tasiilami iluamik eertaajanngimmat peqatigiiffittut eertanaartarnermi ajornartorsiuleraangat ATR-p siulersuisuat tatta pitsaalimmik eertaajarmata ATR-p alaani inisserusuttut apiinikuummata Arctic Sport Greenlandi Tasiilamut pulaartunik tassani isumaqatigiissuliornikuuarput ATR alaani inissinnarsaatsigipput tassanili ilaasortat taavali siulersuisut agoortinerisigut ATR alaani immikkoortortaqalernikuuvoq Arctic Sportsimi. Aap. Taava soorlu meeqqat imaluunniit inersimasut utoqqaat arlaat sorliimmi taava soqutiginninneruppat? Mersertit inuusuttuaqqat inersimasut taakkua tamattamut alivisuuarput. Neriuppunga aamma taakkua amerlatsiartuinnarnissaat alivisut. Aap, aap. Ataatsimeersuarneq peqataaffissat una pissarsiffigajuk? Qeqaraluartumik ataatsimeersuarnissaq pilersinneqanngitsoorpoq, Arctic Sport Greenlandi Hans Gaapi naammassinikut tiisimanngimmagu taamaammat ataatsimeersuarneq ilaasortaninngaanniit eertarneqarnissaat kissaaliineqarsimanngilaq. Aa, okay. Aa, taamaattumik aqagu utilerputit. Aqagu uleqqittussaagutta taamaaliimmat ataatsimeersuartussaagaluarpugut taanna piianngimmat aqagu uleqqittuugatta ukua unammisartuullugit aatsaat 22-ani kiimut Tasiilamut eertaqqittussaapput. Angalanniarnersuarmiuna pikkunartartoq. Taamaattarpoq, qujanavittumik sila naleqqertuaratsigu, afløsernalu tamaat tikitsimavugut, ilaasigeeqartarpoq, afløser taanna nalaattarparput angalaartumik. Sila naalagaalermat tassani aamma annertuumik. Taamaappoq. Aaron Jonathansen, ATR-p siulittaasuat, qujanarujussuaq taamatut oqaluttuussinnaagatsigut. Angerlamut apuulluarina. Qujanaq. Sapaatip akunnerani ilatit angusilluarnissaannut kissaappakka. Ja, aamma kissaaleqarakka. Ja. Taava massakkut suleqatitsinnut Tungutamut ingerlaqqissuugut. Tungutaq takanna. Qujanaq. Maannakkut nikorfaqatigaara Kim Rosing. Kim, illimmi maanna nunanut allanut Arctic Sportimi sungiusaasuuguit? Aap, sungiusaasuuvunga. Ulluni makkunani taama unammisoqareersoq. Taava ulloq manna tikillugu, imaat, unammersuarnerit ingerlanerat tamaasigalugu qanoq nalilerusuppiuk? Sukua pissutaartut ulloq siullerni ippassaq ullumikkullu ingerlalluarput. Isumalluarnartunik aamma peqarpoq. Soorlu meeqqaninngaanniit inersimasunut ima utoqqasaanut. Tassa unammisunut taama ittut. Tassa meeqqat peqataasarput inuusuttuaqqat inersimasut utoqqasaallu. Taamatut peqataasoqarnera nunatsinni Arctic Sportsimi unammisartut tassa taamatut asseqarpat tassa taamaappa? Paasinngilarput. Tassa imatut siunissami eqqarsaatigalugu ila utoqqaalisartut taava meeqqat amerliartorlutik generationsskifteqartarluni. Massakkut soorlu taamatut pisoqarnera takusinnaaviuk? Tassa ukua inuusuttut nutaat meeqqat takkussuuttut sungiusarluarnikuunera takuneqarsinnaavaa aamma taakku soorlu assersuutigiinnarlugu Randi Ikerasanninngaanniit suli arlaleriaq Arctic Winter Gamesimi peqataasinnaavoq. Suli meeqqaniippoq aatsaat aappaagu eqqaamanerlugu aatsaat aappaagu inuusuttuaqqanut nuussussaavoq. Tassa tamakkua siuariartornerup takutiinnarpaa. Nunanut allanut aamma unammeqqammerput, Albertami unammeqqammerput. Massakkut maani unammineranni arlaatigut ilikkagaqarsimanera malunnarpa? Malunnarput ukua angalaqataanikut, imminut tatiginerat qaffannikuuvoq piareersarluarnissaat qanoq pingaaruteqartiginersoq paasinikuugaat angusarissaartut akornanniippoq aamma arlallit. Makku aamma eqqarsaatigalugit maani atortoqarnissaq, aamma logistik suna tamarmi aamma ilissi ilinniarfigisimassavit tamanna qanoq ippa? Tassa ukua atortut tungaatigut ajunngillat, piareersarneq aamma ajunngillat, ingerlalluarput. Eqqaamaniarigaanni 2007-miugunarsuaq, KNR TV-mi atatillugu immiukkassi Ukaliusami sungiusartusi. Taamanikkut aallarteqqammiusikkunarpusi. Ullumi tikillugu takusinnaavara siuariartungaatsiartoqarsimasoq. Ukiut massakkut immaqa qulit missaat qaangiupput. Illit tamanna aamma eqqaamasinnaassagit nunatsinni ineriartorneq tamaat isigalugu nunanut allanut naleqqiullugu qanoq igaajuk? Tassa ukioq manna Kalaallit Nunaat kalaallit ineriartornerat ersarilluarpoq. Una AWG qaangiuteqqammertartoq tassa takusinnaavarput kalaallit Alaskarmiullu imminnut annerusumik unammipput. Taamaattumik ineriartorneq taanna pitsaasumik ingerlavoq. Illit qanoq ulapinnartigiva manna? Maani piareersarneq ukua unammissutissat allattornerit piareersarneq taakku isumagaakka. Soorunami uani turneringsudvalgimik allat peqatigalugit piareersarnikuuvugut. Ulapinnalaarluarpoq kisianni soqutigisaralugu sunngiffimmi suliaralugu aamma nuannertorujussuuvoq. Tassa Nuummi qitiusumik soorlu aqutsisoqarsimappat sineriammi attaveqarnerani qanoq ippa? Sinerissami ukua attaveqaqatigiinnerat ingerlalluarput. Ingammik una unammersuarneq piareersarnerani. Unammissutissat allattornerit piareersarnerit tamarmik ingerlalluarput tamarmik. Qujanaq piffissaqarfigisinnaagatsigut, ajunnginniarisilu. Tassa taamaasilluta Stinamut nuussinnaanngorpugut. Stina, takanna. Ja, qujanaq. Tassa nuannisaleraluaqaagut uagut Elisa Silassen tamassa. Nuummi najugaqarputit. Kisianni isiginnaariartukkatit maanngaanniinngillat kikkunuku? Isiginnaariarukku angutit. Aap. Suminngaanneersut? Tasiilaminngaanneersut. Tasiilaminngaanneersut. Tassa aatsaannguaq Aaronip oqaluttuarivaa. Aha. Timersoriat pingasuusut. Pingasuusut, sungiusaasuat namminerlu aappi taamatut. Taava tassa taakkua ilaat uippit soraluarisimavai. Ja. Aat. Qanormi Aaron oqaluttuarpoq, peqataasut tamarmik taakanngaanneersut medaljannattut. Ja. Qanoq ippa? Nuannerpoq. Soqutigisarinngikkaluarlugu kisianni sunaaffa taama nuannertigivoq isiginnaarlugu. Illersornaqaat. Tassa soqutiginngikkaluarpatit. Ja. Ja. Aa, unnuk nerereerluta. Isiginnaariassaagut. Aa, qanormi igaagit isiginnaakkatit? Ilimagisanni nuannernerupput. Qanoq, soorlu Soorlu nukersornaasalluni. Aap. Isigalugu. Tassaana uagut ungasilaalaamminerigut. Ilaanni nipitoorsuarmik nipiliortartorsuupput. Oj, ja. Illit aamma taamatut pissangavit, pissangaqataavit? Ja, nipiliulaarpunga. Aap. Imaattoq. Ippassaq ukua unamminerit aallartipput, aatsaallu arfininngorpat naammassissallutik. Aha. Qanoq aggillattaassamaarpit? Ilimanaq. Imaluunniit? Ja, ilimanaq. Ja, ja. Aajutsinianngilagut. Tassami soraaraangatta manngertarpugut, nerereeraangatta. Aap. Ja. Tassa uit soorunami aamma ilagisimassavat. Suu. Jongui. Ja. Maaniimmata. Ja. Ja. Ja, ippassaq ilagillattaavugut. Aap. Ja. Ja. Suu. Nuannaassaqaasimi. Ja. Medaljiannarmata. Ja, nuannisaqaanga ilimaginngikkaluaratsigu kisianni qujanarpoq. Angusarissaarsuarput. Ja. Ja. Isiginnaakkat nangeqqinniassavatit. Ja. Elisa. Ja, qujanaq. Silassen, qujanarujussuaq. Uattaaq qujanaq. Oqaloqatigilaarsinnaagatsigit. Qujanarujussuaq. Ja, nuannisarinalu. Ja, Tasiilarmi paajikkut. Aappi. Ja. Ja, qularnanngitsumik isiginnaarsimassapput. Ja, ilaquttakkalerrikkakkit. Aap. Ja. Yes. Aappi. Tassa. Qujanaq. Ja. Tassalu uagut aamma naggasiisariaqalerluta Nuussuup minihallianiit toqqaannartumik aallakaatitsinerput tassa tamaanga killeqartipparput. Arctic Sportsinik Dene Gamesinillu unamminerit ippassaq aallartittut pilersaarut malillugit arfininngornerup tungaanut ingerlanneqassapput, arfininngornerup annerpaartaa aamma programmini uani takuneqarsinnaasuni allassimavoq, ulloq naanngikkaluarlugu kisianni naangajallugu unammisoqassasoq. Aamma taakkua KNR2-kkut malinnaavigineqarsinnaapput. Aamma Facebookikkut NU 2023 Nuuk taanna iserfigalugu aamma ilaatigut livertarput aamma angusat tassani takuneqarsinnaasarput. Unnuk manna pulaartutsinnut tamanut qujavugut maanilu unammersuartut ingerlalluarnissaannut kissaallugit nuanneqaat. Unnuk naalluarisiuk ajunngikkisilu.